Hidup selalu memberikan pelajaran, cara menerima duka dan bahagia. Aku masih bertanya-tanya, apakah layak mengenang bahagia dan menangisi duka lara? Hidup memang layaknya fata morgana, yang terlihat bahagia namun nyatanya semu, dan yang terlihat menyedihkan namun nyatanya tidak begitu. Kita memang banyak gelagat untuk mendramatisasi kehidupan. Terkadang beraktor dalam pentas teatrikal saja. Padahal kita hanya perlu penerimaan atas apa yang terjadi. Bukan begitu?